êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dôk đih mơ̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mrăk News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă, knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai, knŭk kna Yuăn klin bi răm bi rai djuê ana Đêga, bi mdjiê djuê ana Đêga msĕ snăn. Snăn msĕ si phung hmei dôk blŭ, amâo lač ôh ñu lač kơ phung hmei jing roh hŏng ñu, đối thủ hŏng ñu, djŏ ƀiă. Ƀiădah bi mnuih hluê hŏng knŭk kna Yuăn klin, msĕ si drei ƀuh, hlei pô anăn diih kâo drei thâo. Y Bih Liêo, tập kết ra Bắc, leh Y Ngông Niê Kdăm, leh Rčăm Briu, si ngă knŭk kna Yuăn klin bi mdjiê mơh. Snăn msĕ si kâo thâo, riêng đơ Y Bih Liêo ka djiê ôh Yuăn klin ba pông yơh, msĕ snăn găp djuê êpul ah. Snăn ênguôt snăk. Snăn yơh tập kết ra Bắc, nao miền Bắc. Alê mơô tlŏ ală tơl bum ală mơh arăng iêu kơ ñu wa ƀleng đuĕ kơ ƀuôn knŏng Mi. Ih ƀuh yơh. Snăn ƀiădah leh kơ gŏ tơl si ngă. Leh giải phóng wĭt hlăm ƀuôn sang, Yang Hồ Chí Minh bi anăn brei Mặt trận Giải phóng miền Nam Việt Nam, Bác Hai, ih ƀuh yơh. Leh giải phóng, ya dŏ mâo. Amâo mâo ôh. Ka djiê ôh Yuăn ba pông yơh. Pap snăk găp djuê êpul ah. Anăn jing Y Bih Liêo. Y Ngông Niê Kdăm msĕ mơh. Leh rŭng thŭn 2001 mă Y Ngông si ngă nao dưm ti Hà Nội dih leh wĭt čar Prăng. Brei Y Ngông ngă prŏng, ya ngă prŏng, djŏ ôh nao bi mdjiê Y Ngông gơ̆ tinăn. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, leh anăn lač dah djiê leh dưm ƀơ bông, ba dơr ti cây số 5. Mô̆ anak gơ̆ brei čiăng pŏk bông, amâo brei pŏk ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, arăng dôk nghi ngờ ñu giam lỏng, ñu dưm klông smăng gơ̆ hlăm bông. Anăn jing drei ƀuh Y Ngông Niê Kdăm. Leh Rčăm Briu gơ̆ msĕ mơh ti gơ̆ đuĕ. Leh anăn Ksơr Ni gơ̆ anăn jing si ngă pôlis. Phó giám đốc công an tỉnh Đắk Lắk thời bao cấp dih, kâo thâo Y Ni Ksơr. Snăn Y Ni Ksơr anei jing khăp kơ djuê ana Đêga. Tơdah ƀuh msĕ si kahan yang ƀuôn drei joh jơ̆ng kngan ñu amâo brei mdjiê ôh, ñu brei ba mdrao, ñu lač kơ Yuăn, Yuăn ba mdrao. Ih ƀuh yơh, Yuăn huĭ mơh kơ ñu. Leh anăn ti anôk ñu nao, nao kơ ƀuôn Hô dih, kahan Fulro, kahan yang ƀuôn drei lu snăk. Snăn êlâo kơ Y Ni Ksơr nao, mŭt êlan čư̆, anôk truh, anôk Fulro dôk. Si ngă, ñu pĭt koi tlâo blư̆. Arăng amâo mnah ôh. Leh truh êdeh phung pôlis Yuăn, arăng mnah yơh bloh. Êdeh tal dua tal tlâo, mnah yơh, blah yơh. Msĕ snăn. Snăn, Yuăn klin lač kơ Y Ni Ksơr: Ê, thiếu tá Fulro. Y Ni Ksơr lač kâo amâo djŏ thiếu tá ôh. Tướng Fulro. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh, leh Y Ni Ksơr anei si ngă, ñu jih leh Fulro nao čar Mi, bắt đầu ñu bi mdjiê. Ñu ngă êa drao, ung thư vòm họng, leh ung thư vòm họng, ñu brei tái khám ti Sài Gòn. Snăn nao dưm máy Nhật ti đŏk ñu lač, máy anăn cái thời đó là năm 98, 99 gì đó, 32 triệu. Si ngă kŏ dlô Y Ni Ksơr mĭn, jing máy anăn yơh blŭ brei. Ih ƀuh yơh, anăn jing klei kơ Y Ni Ksơr. Djŏ ôh nao mdjiê hĕ gơ̆ kă jih aruăt êrah. Dơ̆ng mơ̆ng asei mlei gơ̆ đĭ nao hlăm dlô gơ̆, hlăm kŏ gơ̆, oxy nao, mâo nao gơ̆ thiếu, gơ̆ djiê yơh mnuih gơ̆. Djŏ nao mdjiê Y Ni Ksơr gơ̆. Anăn jing Y Ni Ksơr. Bơ Nai Phao lĕ, si ngă, klei kơ Nai Phao. Leh jih blah Kur blah anăn, Nai Phao jing khua kahan. Snăn drei thâo. Ñu pia, tướng Nai Phao, ñu mâo kahan yơh. Snăn đại tá Nai Phao nao đĭ grad ti Hà Nội, phong đại tướng. Snăn leh wĭt anăn êngoh hlơr. tái khám ti bệnh viện Chợ Rẫy Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh, jing si ngă bất tỉnh yơh. Tai biến mạch máu não ñu lač, ih Viên yơh. Leh anăn eh ƀơ̆ čhum, iêk ƀơ̆ čhum, amâo lŏ thâo hdơr ôh, dưm ƀăng ka yơh, mtŭng. Leh anăn si ngă, mô̆ gơ̆ pô, bác sĩ Hlan, chăm sóc gơ̆, prăk dŏ chăm sóc anăn 4,2 triệu. Gơ̆ mă kơ gơ̆ yơh 1 mlan. Dah brei arăng chăm sóc lĕ 4,2 triệu mơh ñu lač. Ih ƀuh yơh. Snăn dlăng lăng sang arăng ti djiêu sang gơ̆ 4 tầng, ti ngŏ sang 4 tầng, yŭ sang 4 tầng, anăp sang 5-7 tầng. Gơ̆ dê ăt 1 tầng anei yơh amâo mâo sang ôh. Si dŏ mâo Việt Minh bi mdjiê leh, ih ƀuh yơh. Anăn klei kơ Nai Phao. Leh anăn si ngă, anei jing hlăm xã hlăm huyện. Snăn si ngă, anăn jing công an tỉnh mơh anei, jing anak niê Thuất. Mtuh ƀĭng ga, djiê mbĭt tlâo čô Yuăn. Ih ƀuh yơh. Leh anăn Y-Na Ƀuôn Ju 2010. Ya ngă, anăn jing Y-Teh Drăm nao mă msĕ si kyâo, phung tlĕ kyâo ti huyện Cư M'gar. Leh kơ gŏ tinăn, hlei pô, anăn jing yang Y-Lăp Ƀuôn Niêng. Wĭt họp ti huyện, wĭt ti lăn, ƀuôn Ban Dhar, ƀuôn Kŏ Đŭng. Drăm Y-Teh Kbâo, tuh pông djiê yơh, kpiê ruă. Ih ƀuh yơh. Leh anăn hlei pô, yang Y-Čem. Nao mă phần thưởng ti Hà Nội, Y-Deh. Ƀiădah wĭt tui lăn, djiê hĕ tui lăn yơh, Y-Deh ka mâo đĭ ôh, msĕ snăn. Snăn drei ƀuh, Yuăn klin bi mdjiê. Đơ phung mă bruă hŏng Yuăn klin, Yuăn klin amâo rông ôh găp anei jih pô lah. Msĕ snăn, Y-Thu Êban, leh anăn Kpă Thiêp, leh anăn Y-Tuăn Ƀuôn Dap, Y-Luăn Ƀuôn Dap, King Kuê phung tơ ih kăp dlăng hŏ. Yuăn amâo rông tơ ih ôh, ih kăp dlăng klei kâo blŭ anei, msĕ snăn. Leh anăn si ngă, phung mă bruă tĭng kơ ñu msĕ si drei ƀuh ca sĩ Y-Muăn anei, năm 2010, ñu ngă êa drao, leh kơ về hưu, ka mâo thŭn ôh. Amâo mâo thŭn ôh, ung thư dạ dày, djiê hĕ. Leh Y-Thim Ƀuôn Yă mùng 7 tháng 10 2022 mă dhŏng tlŏ hĕ. Anăn jing drei ƀuh êkei Mêñ tlŏ. Leh anăn bác sĩ Khĕ sui bi leh anei. Năng ai ñu năm tám mươi mấy, 84, 85, 86 gì đó. Bác sĩ Khoa Hai. Čoh jŭng kŭp, tloh knăng rŏng. Čăm hĕ wăt msat bác sĩ Khĕ gơ̆ lač phòng khám Khĕ. Ơ yơh, leh anăn drei ƀuh Y-Bliu Rul gơ̆, gơ̆ về hưu, ka mâo thŭn ôh, ung thư gan djiê leh. Leh anăn drei ƀuh bác sĩ Ŏng gơ̆, sang gơ̆ ti ƀuôn Lê A anăn, cổng số 1 anăn, gơ̆ blei sang mă ƀer. Snăn hruê anei gơ̆ djiê leh mơh, jing ya ngă, ngă êa drao, bác sĩ Ŏng tŭ khoa ngoại. Leh anăn Y-Ben Đức 2008, snăn công an tỉnh bi mdjiê. Hluh ti boh, čah kŏ joh pha. Leh anăn Y-Khuč Ktla, ƀuôn Pôč gơ̆, gơ̆ wĭt dơ̆ng mơ̆ng čar Thái Lan, wĭt ti Việt Nam, 2010, djiê leh mơh, mlan 12. Leh anăn mrâo anei hĭn, mùng 8 tháng 3 2024, snăn bi mdjiê khua pô mtô drei Y-Bum Ƀuôn Yă mă ruôt hĕ. Snăn yơh, jih jang brei diih hdơr phung mă bruă kơ knŭk kna klin, Yuăn klin amâo rông diih ôh. Yuăn klin amâo rông diih ôh, amâo mdê ôh Êđê Duê. Tơdah ih krô, Yuăn tuh êa, tơdah ih mda, Yuăn tĭ knăt. Tơdah ih čăt jing, Yuăn bi mdjiê, msĕ Y-Thim Ƀuôn Yă. Tơdah ih ƀun ple, Yuăn dôk mưč, tơdah ih tĭ rit, Yuăn čuh čôč, msĕ snăn. Snăn yơh brei diih hdơr. Snăn, dah si kâo, kâo lui mtam, kâo mčăm mă bruă ñu. Công an thị hĕ, công an tỉnh hĕ, công an huyện kâo mdei yơh, kâo ƀuh yơh. Brei diih hdơr. Aê Diê jih jang jing mrô sa. Klei djiê leh klei hdĭp Aê Diê. Aê Diê dưi ngă djăp mta mnơ̆ng. Snăn yơh, lu snăk drei ƀuh. Amiêt awa khua mduôn ayŏng amai adei drei. Si ngă ñu lač phung dŏ nik ñu Đảng Cộng sản Việt Nam drei thâo gơ̆ anăn. Ñu khăp kơ yang Hồ Chí Minh yơh. Si ñu lač. Ñu lač, ih asei huă kơ Yuăn mơh ih nao ñu lač. Êa ih mnăm êa Yuăn mơh ih blei ñu lač. Ih lĕ phung roh ñu lač, čăm blah Yuăn. Eh ŏng anăn ñu lač. Ƀuh yơh. Phung adhăm ñu anei, eh ŏng anăn ñu lač. Snăn yơh, drei ƀuh mơ̆ng anôk ih asei drei nao blei kơ Yuăn. Đưm ka truh Yuăn drei tuôm blei mơh. Mơ̆ng anôk drei nao blei êa kơ Yuăn. Hlei ngă ô nhiễm êa drei. Msĕ si ti plei Tơnŭ dih. Anôk kŏ êa gơ̆ mtam, ñu ngă công ty rông ŭn. Êa eh ŭn ñu lŏ hma gơ̆, djiê jih mdê kuê gơ̆, gơ̆ amâo thâo lŏ ngă ôh. Êa mnăm kăn mâo, čiăng mnăm êa nao blei kơ Yuăn. Yuăn khoan hĕ ƀăng êa kŏ êa anăn Yuăn ngă nước lọc, Yuăn sĭ. Ih ƀuh yơh, leh lŏ hma kơ ô nhiễm jih hlei ngă, brei diih ƀuh ală diih phung công an, brei diih thâo. Snăn jing Yuăn ngă. Leh anăn lĕ Yuăn srăng bi mdjiê mơh diih, Yuăn mrông diih, ya ngă Êđê, Yuăn bi mdjiê jih, leh anăn lăn kơ Yuăn. Ih ƀuh yơh, djuê ana Đêga mlâo mâo, Yuăn čiăng. Ih tlah hruê anei sang jing sang Yuăn leh, pưk jing pưk Yuăn leh, êmô kbao pưk sang đang thê jing pha Yuăn, msĕ hŏng klei mmuñ, kahan yang ƀuôn Đêga đưm Fulro mmuñ anei yơh. Amâo mâo lŏ soh. Snăn yơh, jih jang klei anăn hruê anei, hmăng hmưi diih hdơr kơ klei anăn. Brei diih mĭn wĭt, mdei hĕ jih bruă ñu. Ang anei, hruê anei, diih thâo leh, hla kơ kŏ êman srăng đĭ ti ala dap kngư čiăng kâo lač leh. Nông lăn Đêga hŏng Yuăn Việt Nam ñu mdê. Leh anăn, aduôn aê lač leh brei knŭk kna Yang Hồ Chí Minh bi mpŭ kơ djuê ana Đêga. Msĕ snăn, ƀiădah anei, snăn brei diih dlăng. Ih kăp dlăng wĕ. Snăn yơh, Yuăn jih mmông leh, ñu amâo lŏ mâo mmông ôh. Djŏ ñu ktư̆ juă nao pliă pliă ôh. Snăn, tơdah ñu amâo mâo tuân theo thực thi kơ klei aduôn aê lač, snăn năng ai ñu amâo mâo lŏ mdê ôh, hŏng đưm dih. Ñu srăng ƀơ̆ng bom Mi tal dua yơh, ya ngă mmông kơ ñu jih leh, snăn drei kăp dlăng. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp đĭng hmư̆ sang đŭng sa blŭ Đêm Raniu, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sui dơ̆ng lač jăk lu. Ƀuôn Kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Đêga.